Awu, sesikhona ezasekhezi madoda, i-Big Sun Super Stars le. Ah, isiqalo nesiphetho sona sikhona, konke okwenzayo akube liqiniso ngoba kuzovela. Isiqalo nesiphetho sona sikhona, konke okwenzayo akube liqiniso ngoba kuzovela. Ah, bona sile ndoda ishela ngembonani ngoba idinga ukuthandwa yona. Bona sile ndoda ishela ngembonani ngoba idinga ukuthandwa yona. Umntwana omuntu ngiyakuthanda, zokhipha everyday yesiyezi okonkela senantosi ukuluka nkulumi zokutshintsha every week isitayila izipha nkulumi zokutshintsha every week izipho okhona kongamanga akalayo le mali yakhona okhona kongamanga akalayo le mali yakhona kuphela. Thina kofi sishela ngeqiniso, asifuni inkinga kusasa. Umntwana omuntu ngiyakuthanda kodwa ngilalutho, kuphela uthando lwakho ntombi. Umntwana omuntu ngiyakuthanda kodwa ngilalutho, kuphela uthando lwakho ntombi. Umntwana omuntu ngiyakuthanda kodwa ngilalutho, kuphela uthando lwakho ntombi. Awumuzi uthi uthini masemphendula lo mntwana madoda? Onyakuzwa kofi kudala bekudala bafana, onyakuzwa kofi kudala bekudala bafana. Olami ngiyafisa ukuthi ngithole elami iguma, olami ngiyafisa ukuthi ngithole elami iguma, okodwa kwenzeki. Sengize ngeseko mina, bathi kumele ngiyelungiswa ukuze thole iguma. Sengize ngizwa ngeseko mina, bathi kumele ngiyelungiswa ukuze thole iguma, ngoba sengikhandwe kabili lokho ngihamba njika lokho ngokwesithathu, bathi sekumele ngiyelungiswa ukuze thole iguma. Ah, alo chief abafana, uthini ukayise? Awuyisho intobeko madoda. Alo ano awunyathela mfana wami. Ah. Kunzima ngaphandle lapha ezindlini, ngamaphutha wokuqala la elawenzayo liqale ukubonana lina. Kunzima ngaphandle lapha ezindlini, ngamaphutha wokuqala la elawenzayo liqale ukubonana lina. Lapha yezindlini amaphutha wokuqala la elawenzayo, ndiqala ukubonana nina. Kunzima ngaphandle lapha yezindlini, amaphutha wokuqala la elawenzayo, ndiqala ukubonana nina. Wamtshela ngamanga, yena wakuthanda, sakwanisa izidingo zakhe. Wamtshela ngembonani, yena wakuqoma, sakwanisa izidingo zakhe. Isiqalo lesiphe yiso lesi, isiqalo lesiphe yiso lesi, yiso lesi, yiso lesi, yiso na. Halo Majita, uthini 4242? Awuvala umoya mfana wami. Halo Silo, uthini uBluntinti? Ake lingizwe phela bafana bami, sengitshela phela intombi enhle, thina singayisheli ngamanga, sizwe ukuthi sithini. Uyakhipha noma uyamfaka, ngiyakuthanda mina. Uyakhipha noma uyamfaka, ngiyakuthanda mina. Angilayo imali, ngiyakuthanda mina. Kodwa angilayo imali, ngiyakuthanda mina. Uthini umzamba madoda? Ah, halo Filimon lo Philip, uthini usakhimu? Awungitsho uCrispene madoda. Ake lizwe phela masimphendula intombi edlozi madoda ukuthi ithini. Lami ngiyakuthanda mpofi, ngiyakuthanda mina. Lami ngiyakuthanda mpofi, ngiyakuthanda mina. Angifuni imali yakho, ngiyakuthanda mina. Angidingi imali yakho, ngiyakuthanda mina. Lami ngiyakuthanda mpofi, ngiyakuthanda mina. Lami ngiyakuthanda mpofi, ngiyakuthanda mina. Angifuni imali yakho, ngiyakuthanda mina. Angidingi imali yakho, ngiyakuthanda mina. Ah, uthini umathanda? Ubatshele khona besontana ukuthi ngithe benazelela inkume zamanzi. Ah, Halo Pinky, halo Teu. Ah, liyambusisa bafana ba. Uthini ugebi gebi? Awusho ugabula madoda. Uyibambe kanjalo imishini yakho mdala KB. Ah. Kambe basasekhona madoda abalothando lweqiniso, kumbe sokugcwele abafuna ama-KFC? Hayi. Ha, ngisake ngithi hwa.